Qab hab nyob zoo tag nrho rua ib tsoom kwv tij Moob, ib tsoom phooj ywg kws mov hab tshua txhua leej txhua tus. Zoo sab kws nub no peb tau rov qab muaj lub sij hawm tuaj sib ntsib rua ntawm Xov Xwm TV 360 channel. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, nub no twb yog nub tim 24 lub 10 hli ntuj tuaj yuav luag taag ib lub xyoo lawm. Zoo sab thov tog txais peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa lug koom ntsug rua peb tej Xov Xwm TV 360 channel ntxiv moog lawm yaav tom ntej. Peb TV 360 channel yuav coj tej teeb meem kev kub ntxhuv, kev ua tsov ua rog nyob huv teb chaws Ukraine hab teb chaws Lavxias. Tam sim no taab tom muaj kev kub ntxhuv luj kawg nkaus, muaj kev sib ntaus sib tua nyaav kawg nkaus nyob rua huv teb chaws Lavxias hab teb chaws Ukraine. Yog li ntawd thov caw ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa soj qaab taug mloog tau moog lawm yaav tom ntej. Xov xwm has txuas ntxiv tuaj has tas tsaab phom HIMARS ntawm no mas raws li txuj kev ua hauj lwm nyob rua huv lub teb chaws Ukraine hab tsim coj lug moog tua tej yeeb ncuab ntawd mas has li ntawm no tas tsaab phom HIMARS ntawm no mas tseem yuav muaj pes tsawg tsaab hab coj moog teeb nyob ua ib ke ntawd ces puab txawj pauv tej tswv yim moog moog lug lug. Txawm yog tsaab ntawd tua taag nwg cov mos txwv lawm los ntawm 37 xuab moos mas yuav tsum tau tshu cov formation ntawd moog rua lwm tsaab phom tau tuab yaam nkaus ces tsaab phom tod ca le tau nkag cov zeem muag cov hom phaj kws yuav tua nyob rua tsaab tshab es tuaj muab ntsuab tau tav tav lawm kws tsaab qub tub tua taag ntawd ces txawm yog tsaab tshab nyob rua lwm thaaj chaw no los nwg yeej ua tau hauj lwm zoo heev. Ntawm 37 xuab moos ntawd mam li sib pauv hloov cov information los yog cov hauj lwm kws yuav tua nyob rua nub ntawd mas yeej ua tau hauj lwm li ntawd. Nyob rua nub no kag ces puab kuj tua 120 thaaj chaw lug ntawm cov phom HIMARS kws coj tuaj moog tua nyob rua huv Kherson. Kherson ntawm no mas lub nroog no pej xeem tau tsiv tawm taag lawm. Nyob rua huv Moscow tau has tawm tuaj has tas tau rau nub lug ntawm no puab tub ntxaig taag tau 60 txhab tug tsiv moog dlua saab nais phoo dlej saab tid kws nkaag moog rua ntawm lub xeev Crimea. Tej pej xeem yeej has tas txuj kev kws puab moog zag nuav yog raug quab yuam kuas moog xwb, tab sis lub teb chaws Lavxias has tas cov pej xeem yeej txaus sab tuaj moog. Lub zeem muag kws tshu tej laj mej pej xeem tawm kws nyob rua huv lub xeev Kherson ntawd mas vim lub teb chaws Lavxias pheej tau nrhav tej kev tej tswv yim kws yuav lug moog tua lub dam. Lub dam ntawd yog has tas tau tawg ces muaj 80 lub nroog mas dlej yuav nyaab taag nrho. Lavxias los tsi lees, Lavxias los yeej tseem nas nquj qeeg has tas yog Ukraine yuav npaaj tua lub dam ib yaam nkaus. Ib leeg pheej muab lam rua ib leeg, tsi paub has tas leej twg yog tug tseeb leej twg yog tug tag. Yog Ukraine yuav npaaj sab tua lub dam tuab yaam nkaus ces qhov ntawm nuav ib leeg muab lam rua ib leeg, tsi paub has tas leej twg yog tug tseeb leej twg yog tug cuav. Tab sis tej laj mej pej xeem yeej tsi txaus sab yuav tsiv Lavxias has tas yog Lavxias paab tej laj mej pej xeem, rua qhov lub teb chaws Ukraine txhaj yuav tua cov nroog huv ces yuav tiv thaiv tsi tau cov phom HIMARS tuab yaam nkaus. Tej xov xwm kuj has txuas ntxiv has tas cov tsheb T-62 kws thaum puab tsim nyob rua xyoo 1961 lug lawm ntawm Soviet Union lossis cov T-62, tam sim no puab kuj moog nrhav chaw khom nyob dleb ntawm Moscow ntawd mas muaj cov tuam txhaab kws yuav khu tau cov T-62 lub fais ua tsuv ua rog 800 txhab lub. Yawm Putin has tas yuav tsum coj cov no tuaj moog tua ua ntej kuas cov tub rog Ukraine ntawm no tuag yuav luag taag mas puab mam li tshu cov tshab tshab hab cov zoo zoo coj tuaj moog loo ntxiv. Raws li yawm Putin tau has nyob rua huv Kremlin tawm tuaj moog has li ntawd. Qhov kws txuas tuaj moog ntxiv qhov ntawm no mas lub teb chaws Lavxias tau muaj sab zog tshaaj qhov qub. Tom qaab kws Putin pum tau has tas cov drone Shahed 136 kamikaze ntawm no ces tua moog nwg tsi paub rov lug lawm. Cov drone ntawm no nwg ua tau hauj lwm zoo raws li Putin lub sab nyam lawm ntaag, ces Putin kuj txaus sab zog rua cov ntawm no. Ces Putin kuj tua tau cov chaw fais fab, cov qhov dlej qhov roj kuas tej laj mej pej xeem txhob tau tej ntawd siv. Ces tam sim no ua rua Putin rov qaab ruaj sab me ntsis has tas yog tua le zag ntawm no ces Putin yeej yuav muaj yeej hab siv tej nyaj tsag yaam tsawg kawg kag, ces pheej yuav xuas tej nyoob hoom kiv tshuab los yog tej xum 35, 34 ntawd coj moog tua. Yog ib lub twg poob lawm ces poob nyaj tsag ntau heev, ces puab xum muab nyaj tsag coj moog yuav cov Shahed 136 kamikaze ntawm no. Ib lub twg nyuam qhuav yog raug li ntawm 20 txhab dollar xwb, yog pheej yig hab tuag tau ncaaj kawg. Ces tam sim no Putin kuj txaus sab kawg nkaus. Tej xwm txheej yeej yuav tshwm sim ntau heev vim cov Shahed 136 drone ntawm no uas lub teb chaws Lavxias tau xa ntxiv mus rua saab qaum teb ntawm lub teb chaws Belarus. Yav tag lug puab xa 38 lub mus rua pem cov drone kamikaze 136 xum xais drone ntawm nuav mus rua saab qaum teb, mas yeej yaa tuaj ntawm qaum teb tuaj mus rua huv tuam ceeb Kiev. Raws li tej xov xwm yeej tub pum tau lawm has tas cov pov thawj yeej yog tuaj saab pem tuaj, Lavxias tseem yuav xa yim lub mus ntxiv rua ntawm Belarus ntawd. Tag nrho cov drone kws tsi muaj tuab neeg tsaav yog 136, cov drone kws tsi muaj tuab neeg tsaav es yog 136 ntawd, mas lub teb chaws Lavxias tub yuav le ob txhab 400 lub mus rua huv lub teb chaws Lavxias. Cov ICBM, cov KSA GPS control ntawm no los puab tseem tsi tau tau qha tus nab npawb tawm tuaj, tab sis ntseeg tau lawm has tas lub teb chaws Iran yeej xa cov nuav mus ntxiv rua ntawm lub teb chaws Lavxias, hab yeej yuav xa cov nuav mus rua ntawm saab qaum teb ntawm Belarus tuab yaam nkaus. Txhaj le ua rua lub teb chaws Israel lug txav txim sab has tas leej twg yog Israel li phooj ywg, ces tam sim no lub nplaj teb ntawm nuav zoo nkaus le lub dlib yuav tsum muab phua faib rua ob leeg noj. Iran ho mus tuaj lub teb chaws Lavxias tos, Israel tus phooj ywg yeej yog Amelikas hab is yus xab ham phas yuv ntawm nuav. Lub teb chaws Israel txhaj le has tas txawm le caag los yuav paab lub teb chaws Ukraine, ua rua ceeb tsaug Putin hab lub teb chaws Lavxias paab pawg qhuiv leem ntawm nuav kawg nkaus le, vim has tas nyob nyob Israel ca le has tas yuav tsum tau paab lub teb chaws Ukraine ntawd hab yuav tsum tuaj ib tog, nyob tsi tau rua huv ntsuab ntsaab, ua rua Lavxias aav tseeg quas nkawg, mas tej xov xwm kuj tau has le ntawd tawm tuaj. Mas qhov no kuj yog ib qho kws ua rua lub teb chaws Lavxias puab tau ceeb luj kawg nkaus. Mas lawv le tej xov xwm tau has tawm tuaj nyob rua naag mo has tas hauv tuam ceeb Kiev mas 33 lub rocket yog cov mos txwv kws yaa tuaj mus rua tuam ceeb Kiev hab ntau ntau thaaj chaw, ua rua tej fais fab yeej tau tuag hab ntau lub nroog tau lug mus tawm cov khab qhais tuaj puab tej vaaj tej tsev los ntau lub nroog nyob rau ntuj nti ntau lub vaaj ntau lub tsev tsis muaj fais, vim 33 lub tau yaa tuaj, ces puab txais tau 18 lub, ces dhau le ntawd ces kuj tau tua raug tej fais fab hab ntau thaaj chaw ntau lub nroog, ces fais fab txhaj le tuag taag lawm. Nyob rua ntawm BBC News los kuj tau has tawm tuaj teb chaws Askiv hab Lavxias kuj muaj txuj kev ntsawv sab nyob rua ntawm Bavaria tus Defense Minister kws nyob rua lub teb chaws Askiv has tas lub teb chaws Lavxias tau tso cov Xwm 27 los yog cov Su-27 ob lub moos nyob tsi dleb tsi ze kag rua ntawm 19 nas this. Khoom Askiv lub nyuj hoom kws tsi muaj mos txwv tsi muaj nplaum nyob rua ntawm hav txiv dlub, qhov ntawd yeej txhum tej kev lij kev cai, qhov ntawd yog international le mas tsi tsim nyog lub teb chaws Lavxias yuav ua le ntawd. Mas qhov no tseem yog qhov kws yuav coj lug moog sib caav es yog li caag lub teb chaws Lavxias ntawd yuav nyam thaab plaub le ntawd ua luaj. Qhov no tseem yuav tau muab coj lug moog sib tham dlua ib zag ntxiv. Yog has txug kev sib ntaus sib tua lawm mas yeej yuav tsum muaj xwm txheej tshwm sim xwb xwb li. Xov xwm tau has txuas ntxiv tawm tuaj moog has tas txuj kev kws uas pheej lug moog sib tw li ntawm nuav mas ntshe muaj ib hnub twg yuav tsi sib haum ib yam nkaus. Xov xwm kuj has txuas ntxiv nyob rua ntawm tsaab khwj pim los kuj tau has txuas ntxiv nyob rua Pub Tis Kas txug rua txuj kev kws yuav ntshav txim rua lub teb chaws Iran. Qhov teb chaws Iran yeej tau txhum txuj cai kws xa cov drone kamikaze ntawm nuav moog rua huv lub teb chaws Lavxias hab tseem tso cov tub rog moog nyob rua ntawm Crimea es tso cov drone ntawd moog tua nyob rua huv tuam ceeb Kiev mas qhov ntawm nuav yeej hla hlo txuj cai lawm. Txawm yuav yog has tas lub teb chaws Iran tsi lug leeg paub Lavxias, Lavxias tsi leeg paub los yeej muaj tej pov thawj tseeb meej. Tam sim no yuav tau saib saib cov ICBM kws tua moog ze ntawd tseem yuav siv moog rua yaav tom ntej. Lub teb chaws Lavxias tub has tau has tas Lavxias tshuav cuab yeej ua tsov ua rog ntau. Lavxias has tas tej drone 136 ntawd yog Lavxias ua, Lavxias li, nwg tsi yog lug ntawm lub teb chaws Iran. Tab sis tej pov thawj yeej paub tseeb meej lawm has tas Iran xuas cov drone ntawm nuav moog pauv hloov cov xum Su-35 ntawm lub teb chaws Lavxias coj lug moog tiv thaiv lub teb chaws Iran. Xab ham phas yuv lub lug moog rua ntawm lub teb chaws Amelikas yuav tsum tau rau txim rua lub tuam txhaab ntawm lub teb chaws Iran rua yaav tom ntej. Xov xwm has txuas ntxiv nyob rua ntawm lub teb chaws Phab Mab nyob rua ntawm Mib Vas Dis muaj cov xwm txheej tau tshwm sim le ntawm nuav. Hnub no kag ces cov KILA lug moog rua cov PDF tau lug moog sib koom tes tua nyob rua ntawm lub sij hawm kws cov tub rog Phab Mab tau tuaj moog rua ntawm thaaj chaw Sky, ces kuj tau sib ntaus sib tua nyob rua ntawd, ces kuj muaj cov sniper kws lug zuv kev tua tau ib tug thawj hau rog thaum 9 moos 30 sawv ntxuv, txes cov sniper ntawd tua tau yawg phab ej Viv Nim Oos ntawm nuav tau tuag, ces pum tau lawm has tas cov tub rog Phab Mab tau coj nwg lub cev tsiv lawm. Nyob rua cov tub rog PTS lug moog rua cov KLA tom ntej ntawm no, ces puab yeej yuav caum hab yuav tsom tua tuab cov thawj coj puas tuag taag moog. Nyob rua ntawm nwg lub tsho ces kuj muaj cov lej le 441 le kws nwg tau kawm tav los yog faib lug ntawm cov tsev kawm ntawv tuab yam nkaus. Nwg yog ib tug kws Min Aung Hlaing yeej ca sab rua kawg nkaus, tab sis nwg kuj tau taag lub neej txuj sa lug ntawm cov PTS hab cov KLA puab muab tua pov tseg lawm. Nyob rua ntawm Lav Kas Xas huv lub nroog Li Dis ces kuj muaj cov xwm txheej tau tshwm sim ib yam nkaus. Qhov chaw ntawd ces kuj muaj cov laj mej pej xeem nyob rua ntawm thaaj chaw ntawd. Qhov ntawd mas yeej ib txwm nyob rua qhov chaw ntawd, tab sis cov kev kws tam sim no Min Aung Hlaing muaj cov tsheb thauj tuab neeg tub rog khoom noj khoom haus tuaj moog rua cov tub rog kws nyob rua pem haav zoov kws yuav tuaj tseeb cov zej cov zog kom puab ca le lug nyoo, ces puab kuj tau tuaj moog zuv kev sib ntaus sib tua ntawm ntug kev le 40 nas this. Min Aung Hlaing cov tub rog ces tsuas pum kev tuag. Min Aung Hlaing cov tub rog muaj kev pluj kev tuag, tej tsheb kuj tau raug tua, ces kuj muaj kev puas tsuaj puas ntsoog ntau kawg. Ces puab kuj txeeb tsi tau cov tub rog PTS los puab kuj tsi muaj kev pluj kev tuag. Puab zuv kev ces cov tub rog nyob rua ntawm zej zog yeej muaj peev xwm dlua, vim yog puab teb puab chaw puab aav ces puab tub tau lawm ces tuaj ces puab tua xwb ces yuav tsum raug xwb. Ib tsoom nam txiv phooj ywg kws mov hab tshua, peb TV 360 channel tej xov xwm lug xaus le ntawm no xwb. Thaum kawg no thov ua tsaug rua ib tsoom phooj ywg kws mej tau qee zag mej lub sij hawm kws tseem ceeb hab muaj nuj nqes lug koom rua peb xov xwm thaum pib rua thaum xaus. Ua tsaug ntau ntau, peb maam rov qaab lug sib ntsib dlua nyob rua lwm tsaab xov xwm tom ntej no.